الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. ТӀаккха вайна ма-хаъара, вайна сийлахьа беркате Рамадан бутт бу тӀебеана. Вайна массарна хууш ду хӀара мархий бутт, хӀара Рамадан бутт сийлахь бутт буй, хӀара Къуръан бутт буй, хӀара АллахӀ Дала шена чохь Къуръан доссийна бутт буй, Лайлатул-Къадр шена чохь йолуш болу бутт буй. ТӀаккха шена чохь АллахӀ Дала шен лайшка къинхетам бо бутт бу хӀара. Дукха адам эзарнашкахь, эзарнашкахь жоьжахати хьалха дуьтуш, ялсамане чу бохуьйтуш бутт бу хӀара. Ялсамане неӀарш йоьлла бутт бу хӀара, жоьжахати неӀарш къовла бутт бу хӀара. Къуръан бутт бу хӀара, шена чохь Къуръан доьссина бутт бу хӀара. Деле доьрза бутт бу хӀара, Деле хьастало бутт бу хӀара, Деле тоба дан бутт бу хӀара, Деле гечдар дехар бутт бу хӀара. Ӏамалш, массо а агӀор Ӏамалш, гӀиллакхаш мел долу ма тодо бутт бу хӀара. Цундела вайн ницкъ кхочу барамехьа, уггаре боцу барамехьа бусулба стага хӀара мархий бутт дӀа муха бахьа беза. Цо шен мархий бутт де муха дӀа чекхдаккха деза, дуьйцур ду вай, Делан пурбанца. Дуьххьара бусулба стага буьйсанна тӀера дӀадуьллур ду вай. Ша Ӏуьйкъина самавер ву иза. 1 сахьт хьалха хила иза, Ӏуьйра ламазан хан хила, я 1 сахьт, ах сахьт хила иза, тӀаккха уггаре боцу барам бу иза, цхьа ах сахьт хьалха, эццахь хьайн Ӏибадат да а, ламаз, тахӀажжуд ламаз да а, юха яа ма а хьайн аьтто хилийта, хан хилийта. ХьалагӀоттур ву хьо, хьалагӀеттинчул тӀаьхьа хьайн ламаз эцна, хьайн ши ракаӀат ламаз эцарна суннат ламаз дина, юха хьайн тахӀажжуд ламаз динчул тӀаьхьа я дале, хьайн хене хьаьжна, хьайн чохь болуш болу охӀлу самабоккхур бу ахь. ТӀаккха хьайн охӀлуне оцу буьйсанна, мархий беттан буьйсанна, цунах болуш болу пайда, цунах долуш долу беркат хьаэцар. ДуӀа а дайча цаьрга, хьайн беркат алсам совдалийта. ХӀунда аьлча Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисехь боху вайга: «رحم الله رجلا قام من الليل فصلى». Дала къинхетам бойла къонахчунах, буьйсанна хьала а гӀеттина, ламаз дина, «وأيقظ امرأته فصلت», цул тӀаьхьа шен хӀусамнана сама а яьккхина, цо юха ламаз а дина. «فإن أبت نضح في وجهها الماء». И сама ца йолуш хилахь, и сама ца йолуш юхакхетахь, цунна бетта тӀе хи а тоьхна, сама яккха еза, сама а яьккхина. «ورحم الله امرأة», боху, Дала къинхетам бойла зудчух, «قامت من الليل», буьйсанна хьала а гӀеттина, «فصلت», ламаз а дина, «وأيقظت زوجها فصلى». Цул тӀаьхьа шен хӀусамда сама а ваьккхина, цул тӀаьхьа цо ламаз дина. «فإن أبى نضحت في وجهه الماء». Нагахь санна и сама ца волуш хилахь, цунна бетта тӀе хи тоьхна и сама ваьккхина. Долуш долу зудчунах къинхетам бойла аьлла доӀа дина Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаккха стагах Дала къинхетам бойла аьлла, и болх бинчун аьлла доӀа дина Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цул тӀаьхьа боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «من استيقظ من الليل وأيقظ امرأته فصليا ركعتين جميعا». Милла валахь буьйсанна самаваьлларг, сама а ваьлла, цул тӀаьхьа цо шен хӀусамнана сама а яьккхина, цул тӀаьхьа цаьршимма ламаз дахь, ши ракаӀат ламаз дахь, جميعا, كتب, цаьршинна язйийр ю, ليلتئذ, цу буьйсанна, من الذاكرين الله كثيرا والذاكرات, АллахӀ Дела дукха хьехийна болчарах, зударшех, божаршех ду аьлла дӀаязйийр ю шу. И болх бина волуш волу стаг а, зуда а. ТӀаккха АллахӀ Дала Къуръан чохь ма боху шен аятехь, Дела дукха хьехийна болуш болу зударий, божарий хестош ву-кх АллахӀ Дала. Иштта и болх бинчунна АллахӀ Дала, тӀаккха, и дика дийр ду боху. Цул тӀаьхьа вай хӀоранна тӀехь ду-кх вай ваьш сама а девлла, вай хӀусамнаной балахь, вай доьзал сама а баьккхина и болх бара. и ял вайна цунах хьаэца. Цул тӀаьхьа ша шен хӀусамнана а хьала а гӀаттийна, цаьршимма ламаз динчул тӀаьхьа, вахьур ду и ши, цхьа кӀеззиг йолуш ханна, доьзал бахьа, доьзалла, АллахӀ Делера гечдар доьхуш, АллахӀ Деле тоба деш, хӀора шена-шена гечдар доьхур ду цара. Вовшийн ца хезчахь хилчи, гӀоле а долуш ду. И Деле гечдар дехар, иза сийлахь баккъала доккха ниӀмат ду иза. ХӀунда аьлча АллахӀ Дала, тӀаккха куц хӀоттийна церан, ялсамане чу гӀур болуш. Хаза куц хӀоттийна церан, ялсамане чу гӀур болуш берш бу уьш аьлла. Иштта аьлла АллахӀ Дала: «إن المتقين في جنات وعيون». Баккъала Делах кхоьруш хилларш ялсаманеш чу гӀур бу уьш. ТӀаккха чохь шортта лелаш хиш долуш, татолаш долуш ялсамане хир ю царна. «آخذين ما آتاهم ربهم إنهم كانوا قبل ذلك محسنين». АллахӀа шайна делла долуш долу хӀуманна, цу АллахӀана реза а болуш, шайна делла долуш долу хӀуманна, церан синош даккхий а деш, АллахӀ Дала шайна делла долуш долу хӀуманна. Уьш бара, баккъала а, шаьш дуьнен чохь болчу хенахьа, дика деш лелаш бара уьш, шайна АллахӀ деллачунна реза а хуьлуш. Дика деш, нахана дика деш, шегара дика хьадолуш лелаш бара уьш. «كانوا قليلا من الليل ما يهجعون». Уьш бара, боху АллахӀа, буьйсанна кӀеззиг йолуш йолу хан гӀуьттуш ламаз деш, цхьа кӀеззиг йолуш йолу хан тахӀаджуд деш, АллахӀ Деле гечдар доьхуш, астагӀфируллахӀ бохуш. «وبالأسحار هم يستغفرون». Ӏуьйра ламаз хан хилале жимма хьалха АллахӀ Деле гечдар доьхуш, АллахӀ Деле шех къинхетам бар доьхуш. Оцу тайпана АллахӀ Дала хастийна и Делан лай. Оцу тайпана АллахӀа дика дина царна. Иштта Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисехь билгалдина-кх Делера гечдар дехар дозалла. Цо аьлла-кх, Делера салам-маршалла хуьлда цунна: «طوبى لمن وجد في صحيفته استغفارا كثيرا». Ма йоккха декъалалла ю-кх, ма доккха ирс ду-кх шен тептар тӀехь астагӀфируллахӀ бахар, Деле гечдар дехар дукха карийначунна кханенчу къематдийнахь. Иштта аьлла-кх Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «من أحب أن تسره صحيفته», шен тептаро ша воккхаве лууш верг мила валахь, «فليكثر فيها من الاستغفار». Цу чохь астагӀфируллахӀ бахар. Айхьа астагӀфируллахӀ бахар дукха дойла цо, цу чохь карадахь цунна, и воккхавийр ву шу кханалерчу къематдийнахь. Иштта боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисехь: «إن الشيطان قال», иблисо аьлла, шайтӀо аьлла: «وعزتك», хьан вазаллора ша чӀагӀо ма йо, я Рабб, «لا أبرح أغوي عبادك ما دامت أرواحهم في أجسادهم». Ша хьан лай тилочера дӀадер ма дац ша, церан дагӀмаш, церан синош церан дагӀмаш чохь мел ду аьлла. Ша тилор ма бу уьш аьлла. فقال الرب, АллахӀ Дала аьлла-кх: «وعزتي», шен вазаллора, «وجلالي», шен сийлаллора ша чӀагӀо ма йо хьуна, «لا أزال أغفر لهم ما استغفروني». Шега гечдар доьхуш уьш мел бу, ша царна гечдийр ду аьлла, ша чӀагӀо ма йо хьуна. Цундела бусулба нах, вай хиларе терра, оцу тайпана АллахӀ Дала вай Къуръан чохь хастийна хилча АллахӀ, оцу тайпана Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисехь АллахӀа вай хастийна бохуш хилча, ма доккха дакъа декъалалла ю-кх, ма доккха ирс ду-кх шен тептар тӀехь астагӀфируллахӀ бахар дукха карийначун. Доккха хӀума дуй гойтуш ду иза. Ма доккха, шен тептаро ша воккхавер, тӀаккха сатуьйсуш верг мила валахь, астагӀфируллахӀ бахар дукха дойла цо аьлла-кх цо шен хьадисехь. ТӀаьхьарий долуш долу хьадис хьовсийша, иблисо: ша хьан лай чохь синош мел ду, уьш тилонза Ӏанно Ӏийр ма вац ша, ша хьан вазаллора чӀагӀо ма йо аьлла дуй биа иблисо. АллахӀ Дала дуй биа-кх, шегара уьш гечдар доьхуш мел бу, ша царна гечдийр ма ду аьлла. Ша царна гечдийр соцур ма вац аьлла. Оцу тайпана, тӀаккха вай хьаэца деза, ламаз дина, ламаз динчул тӀаьхьа, ламаз хан хилале, АллахӀ Деле гечдар доьхуш, ваха тоба деш хӀума дан деза вай.